teman-teman, hari ini aku lagi di channel Afika Dinata. Hari ini aku mau unboxing sesuatu nih. Coba kalian nebak, aku mau ngabisin apa ya? Betul sekali, yang jawab Blind Box benar. Nah, aku mau unboxing Blind Box buatan sendiri. Ini Blind Box Rabbit nih. Blind Box Rabbit ini buatan aku sendiri. Maaf kalau jelek, soalnya tuh aku tuh nggak pandai gambar nih. Ini terus ini ada pilihannya, ada pink, biru, terus hijau, terus ada putih, ungu, sama secret. Aku pengen banget dapat yang pink atau enggak putih atau enggak secret, soalnya tuh warnanya tuh kayak apa ya, kayak bagus ya. Jangan yang hijau please. Masa ada kelinci warna hijau? Ada nggak sih guys? Kalau ada pasti di kolom komentar ya. Nah, terus aku pengen dapat yang warna pink, putih, sama coklat, itu secret. Jadinya aku pengen ya, semoga aja dapat ya. Oke, habis itu kita buka. Ini kita buka ya. Piu, mantap. Oke, kita buka. Karena ini masih ada segelan jadinya. Wow, ada apa ini? Oke guys, ini ada ininya. Jadinya kita buka dulu. Aku mau gunting. Aku mau buka dulu ya guys. Tapi kok aku takut ya kalau kita salah buka. Wow. Bentar, aku buka dulu guys. Oke, aku nggak boleh lihat ini beneran, karena itu surprise banget. Oke, satu, please. Aku dapat yang warna apa please? Kasih tahu, bisa nggak lihat? Baru guys, kalau nggak bisa lihat, kasih tahu please. Warna apa guys? 1, 2, 3. Warna pink, lucu banget. Ini maaf ya guys kalau jelek. Ini tuh ternyata squishy guys. Berarti ada kartunya warna pink. Ini kayak labu, tapi bukan labu, ini kelinci. Oke, ini berarti warna pink. Coba. Iya guys, ini aku dapet warna pink. Yeah, aku suka banget sama warna pink. Ini warna pink. Nggak dapat secret sama yang putih. Padahal aku mau dapet secret, tapi nggak apa-apa deh. Yang penting seneng. Aku dapat yang warna pink. Yeah. Oke teman-teman, aku udah ya, segitu aja videoku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman, dadah.